Мин бу сырыахсын холобура киэһээҥин чэмэчибин уматарбын наһаа сөбүлүүбүн. Хайдара сырааса хайдара сырдыыр, чэпчиир, ырааһырар курдук буолабын. Тулалыыр ийэ айылҕабыт дьикти күүһүн, кистэлэҥин барытын аһаҕастык нэлэччи арыйбат. Бу кини эмиэ да көмүскэнэр, ону тэҥэ биһигини араҥаччылыыр курдук. Киһи аймах төһөнөн үөрэтэн, баһылаан, билэн истэҕин аайы тулалыыр эйгэбит кистэлэҥ күүһэ өссө элбээн иһэр. Елизавета Кириллина идэтинэн биолог-химик, айылҕатынан күүстээх биотоктаах эмчит. Былыргы өбүгэлэрбит ньымаларын үөрэтэн, үүнээйилэринэн кыыл көтөр органнарынан эмтиир. Айылҕам баар буоллаҕына, мин эмиэ баарбын. Айылҕам чөл буоллаҕына, мин эмиэ чөлбүн. Ол иһин мин айылҕабын олох просто үрдүктүк тутабын. Уонна ыарыйдым эрэ айылҕабар тахсабын, айылҕабын кытта кэпсэтэбин. Урук чэритэн тиийдэхминэ кырдьаҕас баабыскалар. Оччолорго дьигинэн эдэрдэр эбитэ. Мин устудьуонна сылдьаммын сайын кэллэхпинэ кыыспыт кэлбит эбит миэхэ оннук от төбөм ыалдьар иһин ханнык оттор нааданый диэччилэр. Ону окко кинилэр чугаһаппыттар быһалаах. Елизавета Уус Алдан улууһун кытыы нэһилиэгэ Чэриктэйтэн төрүттээх. Орох тэппит оҕо сааһа нэһилиэктэн 7-8 километр тэйиччи мыраан анныгар Кыталыктаах диэн эбэ аттыгар ааспыта. Мантан оскуолатыгар атынан сылдьара. Ардыгар ата ыраата аһыы баран хааллаҕына сатыы хойутаан ытаан да тиийбит түгэннэрэ бааллара. Аҕата кинини олох быыкаатыттан батыһыннара сылдьан оту-маһы, кыылы-сүөлү кэтээн көрөргө, үлэҕэ-хамнаска, тулалыыр эйгэни харыстыырга үөрэппитэ. Ол оҕо сааһын кыракый лоскуйдара Елизавета кэлин олоҕун суолун буларыгар тирэх буолбуттара. Быкайкаан кыраабыл оҥорбут оҥорон, ону буолла дьэ миин окко дьэһдьэр. Уонна буоллар үчүгэй баайтык сиэргэ томҥу үөрэтэр эбит. Аны бу мин кэнники өйдүүбүнэ сыналыыбын. Оттуу сылдьаммыт буоллаҕына мүөт булабыт. Дьэ мин үөрэбин. Дьиикэй мүөт, тойон ыҥырыа мүөтэ. Аны муох, маннык муох сытар буолар, ону муоҕар идэханана тойон ыҥырыа маннык мүөтэ кэтэр буолар. Тугар ити парафиныгар, уйатыгар улейкалары маннык дьэ мүөт тобус толоругатар буолар. Аны мин олоххор барытын ылаары уолайдаана, аны аҕам буолла этэр, суох итинник сороҕун ылабыт сылдыр диир. Бу окини оҕолорун аһылыктары диир. Ол оҕолорун аһа аччыктыахтара дии диир. Оччо биһи ол иһин биһи эмиэ бу наада буоларбытын аҕыйаҕын амсайарга ылыахха диир. Оччо мин сөбүлэһэбин. Оҕолору ытатымаары. Кини тыган ыҥырыы олорну ытатымаары. Аха. Оннук үөрэтэр эбит. Аны бин буолан оҕо ааспын сүрдэһэнигинэ. Үчүгэй баайата уонна сир астара. Хас биирдии бэйэбит тус-туспа хаптаҕас уктаах этибит. Аны ханаатаха атын бииттэр эбиттэр, хаптаҕастар. Аҕам гиэнэ буола улахан баайы, ньолбуһах. Мамам гиэнэ улахан баайы, маннык виноград курдук. Уонна аҕыйах оҕус отонноох уонна улахан баайы купку мантыгырук хаптаҕастар. Биһиэннэрэ буоллана бытархай баҕай гынан хойуу баҕайы уктар. Э хойуу баҕай отонноох просто элбэх. Биири маннык таттахына бирээмэ ытыһын туолар. Отоҕо тыһа буолла. Ытыспыт туолан хаалар этэ. Ол оннук бу барыбытыгар тус-туспа анал анал уктаах этибит ойуурга. Дьиэбит таһыгар ойуур баар этэ. Айылҕаҕа отон айылҕа ортотугар улааппыппын просто мин астынабын. Ытыска толору үргэммит хаптаҕас курдук бытарыһан Елизаветалаах тоҕус бииргэ төрөөбүттэр. Оччолорго элбэх оҕолоох ыал үгүс буолан чорботуу, өрө тутуу суоҕун кэриэтэ этэ. Ийэлэрэ Татьяна Порфирьевна асчыт бэрдэ, оҕо саадыгар үлэлээбитэ. Ыал аҕа баһылыга Николай Дмитриевич ааттаах кадровай булчут. Тыаҕа кытта дьэһэлдьэр этэ. Уонна дааса бу туохта быһыт кыра барар этэ. Урук быһыт диэн баар этэ тыаҕа. Куобахха, уларга быһыт иитэр этэ. Урук улар мас көтөрүн аһалбах этэ. Хара улар да баар этэ, элбэх баҕайы. Аны буоллаҕына бохуон байык улар дэрбэн былдьаһаммын көтөҕөр кыайан көтөхпөт этим. Холобур, наһаа улаханнык ыалдьан сыттахпына, быраатым наары мас көтөрүнэн аһаппыта. Аны буоллаҕына ол мас көтөрүн хайаан даҕаны Ыбылы буһарар этэ. Ыбылы буһаран баран дьэ ол ону сиэтэр этэ. Биһи бу хаһан даҕаны мадык ас кыһалҕата эҥинин билбэппит. Аҕабыт булчут, постоянно сибиэһэйэ, араас ас, маамам араас аһы барытын астыыр. Бу дойдубар ахтылҕаным хоһоонунан тахсар, ийэбин ахтыбытым эмиэ хоһоонунан тахсар. Оччоҕо кырдьык олох чэпчээн хаалабын. Мин айылҕа уонна киһи туһунан. Мин хоһооннорум оннуктар барда. Оскуолабар, орто дойдуга аналым. Санаа күүһэ киһини туохха баҕарар тиэрдэр. Онноор улахан ыарыттан да босхолонуохха сөп эбит. Бэйэҕэр эрэ буолбакка, күүскэ үчүгэй батыһынаатаххына, эн дьоҥҥо эмиэ көмөлөһүөххүн сөп эбит. Миэхэ холобур итиннэ аҕыйах строкалаахпын, санаа күүһэ диэн. Санаа сүдү күүстээҕин санаттылар төрүттэрим саҥарбакка эрэ аргыый сата буурҕа түһэрэргэ, ыраах да сылдьан ыҥыттарыылаах санаабынан ыарыыны сүтүүнү дьалбарыйар ыырдаах суоллаах эбиппин. Ыарахан түгэн буоллаҕына ымыыларбын ыҥыран, ыҥыырдыыбын санаабын ытык ыллыкпар үктэнэбин. Хас биирдии киһи харысхаллаах, күрүөлээх. Елизавета айылҕатынан арыллан маннык оһуордары оҥорон таһаарар. Мин отон бу кумааҕынан үлэлиирбин наһаа сөбүлүүбүн. Холобура буоллаҕына хас биирдии уһуурум миэнэ аналлаах. Бу холобура көрөҕүт да бу ынахтар бааллар дии. Бу ынахтар илгэ төрдөлөрө буллахтара дии. Бу манны ынахтарбын уһуорга кубулатаммын ити киллэрбитим. Бу кинилэр аһыыр астара, хайа туохтара диэххэ сылдьар средаалара күрүөлээх хаһаалаах буоллуннар, баай дойулу бу олохтоох буоллуннар диэн бу сайдыы бэлиэтин эмиэ бу оҥордум. Хайда эрэ харахпар маннык оһуор көстөн кэлбитэ. Бу буоллаҕа Дьөһөгөй оҕолоругар анаан бу маннык темалаахпын. Бу маннык собулун эрдэ оҥорон кэбиһэбин мин ыһыахтарга. Бу буоллаҕына туох харыскал гэнэ. Олоҕун эргиирэ, ол эргиирин эйиэнэ барыта харысхаллаах буоллун. Бу копьелар виделиилииди. Бу буолла күрүө хаһаа эмиэ син биир харысхал, бу эмиэ айылҕан арчылаатын диэбит курдук. Кыракый-кыракый харысхаллары туохтааччыбын, кырыйааччыбын. Ким эрэ туһуна маннык хандыыбын да. Кэлэн маннык олохторун проблемаларынан наһаа кэлэллэр. Аха, ону ханыыбын, илдьэ өйбөр санаабар. Уонна буолла кэнники ол киһини ханаатахпына бэйэтэ ойуу киирэн кэлэр. Сороҕор буолан уун утары маннык кэпсэтэ олороммун даҕаны кырыйан кэбиһиэхпин сөп түргэн баайдык. Бэйэн айылҕаттан биотоктааххын дии иттэн хайда билбиккиний? Уонна төрөттөрүттэр туох баар этэй сыһыаннаах? Отон наһаа улаханнык билбэппин даҕаны биирдэ буоллаҕына эрэ туохха балтыбынаан туохха маҕаһыыҥҥа сүүрэн истэхпинэ манна улахан бай дөлүҥҥэ ким кырдьаҕас оҕонньор олорор буолааччы ол оҕонньор буоллаҕына наар олорор буолааччы ону була эттэ тойом кэл эрэ диэтэ Хылырыан билэҕин дуо диэтэ уонна эн улахан дьоннор хаанна сыдьаайдара сылдьаҕын диэтэ улахан дьоннор сыдьаайдары диэтэ ону мин буола Она сразу суо мин мамам көрө аҕам эрэ улахан оннук өйдөбүллээх киһини кытта кэпсэтээри гыммыт эбит мин буоллар аны өйдөөбөккө мин аһаран хаалбыппыттан билигин боруоста кэпсэнэбин ол аата мин төрдүбүн кини билэр эбит суох дьонум туох да диэбэттэр диэбэттэр этэ ону буоллаҕына Просто дьоҥҥутугар баар эбит, баар үһү игин диэн эрэ, үһүйээнинэн эрэ. Дьиннээх материалынан мин холобура бу маннык эбит диэни мин оннук туох эрэ документ иһин суох. Күннэр уларыйаларыгар дэлби тымныйан хааллым. Ону буоллаҕына уруккуттан күндүтүк сыаналанар бу эһэ үөһэнэн кыратык эмтэнэбин. Эһэ үөһэ холобура бу биһи бүгүлэрбит саамай сыаналыыр ытыктыыр эмтэри диэхпин сөп. Билин быыкаатык суруйан бараммын бэрт кыратык. Бу манна бу иһэм үөһүн манна суулубут. Ону бу бытархайдары баалар кырпахтан аны бэрт кыраны маннык бу биир-икки кырпаҕы уонна манна ууга ылан дьэ буккуйабыт. Маннык саһархаҥнанар. Ити бу аттыгар фурацилин турар дьэ ровно буолбут дьүөнэ. Бу фурацилины кытта тэҥ өҥ курдук буолбуттар дьэ. Бу фурацилин, бу буоллаана кырдьаҕас үөһэ. Арый да хойуу курдук, аны маннык кыра-кыратык иһэбит. Уонна мин айахпар өр илдьэ сылдьааччыбын. Иһэн баран, айахпар ылан бараммын. Эһэп буолуоҕа. Мантайбын күнүс иһиэҕим, уонна киэһэм иһиэҕим. Эһэ үөһүн гастриттаах эн дьоннор сэрэнэн дозатын иин көрөннөр иһиэхтээхтэр. Бастаан олох ымнаҕас баай буолар. Ама үөс маннык буолуо дуу диэбит курдук. Илиигэр сыстаҥны сылдьар сып-сымнаҕас буолар. Онтон бу былырыҥҥы бу балааны билигин уже тааһырбыт, кытааппыт. Маны буоллаҕына киһи тымныы сиргэ буора сылдьыахха наада. Олох үчүгэйдик туох суулаан. Наһаа буорту буолбат киинэ усинан. Хас да сыл илдьэ сылдьыах хойап. Наһаа илиигинэн тыыппакка, сэрэнэн ала аккуратно ылан, время олох туох күндүтүк тутан, уонна сыаналаах сыаналыахха наада кинини. Уонна бу киис үөһэ баар, киис үөһэ ылан баранна манна хатаран кэбиһэллэр эбит. Уонна манна эмиэ сытыаран бараҥҥын хайа тардаҕын, ол кэнниттэн манна кыратык суурайдахына эмиэ үөһэ тахсар үчүгэй баай. Киһиэхэ дьайыыта иһин биир кырдьаҕас киэнин курдук. Бэт түргэнник аһаран кэбиһэр. Ол иһин холобура бу киистиир игин ити булчуттарга этиэм этэ. Кистиир буоллахтарына оҕолону минээх бараҥан биспэккэ үөһүн олох мунньаха наада. Дьоннорго наадалаах буолуо. Онто бу киис уонна кырдьаҕас эрэ үөһэ буолбакка ити балыкпыт собо ин үөһэни быраҕан иһэллэрин наада да туох диэн. Ээ, суох. Үөс барыта отон эмпыллаа дии. Олох барытыгар собо гиэнэ өссө үчүгэй буоллаа дии. Собо үөһүнэн холобура балай эмэни хомуйан баран киһи сүһүөҕүн да хоттуон сөп, да сүһүөх ыарыылаахтар дии, оҕунуохтаныахха сөп. Балай эмэ барыан наада. Ону тэспэккэбин ламын харайыахпын наада да. Ону мин обычно хайааччыбын наадыйдахпына собо үөһүн ыламмын сразу иһиккэ кутабын. Тэһэн бараммын эһэ кутан кэбиһэбин уонна буоллаан онно кыратык водка кутабын. Уонна оннук илдьэ сылдьаммын иһиэхпин баҕардахпына концентрациятын көрөммүн аны суруйан баран иһэбин. Бэрт кыратык. Эбэтэр соттор буллахпына, онно хойуутук ылан сүһүөх ыарыытыгар иҥин барыта ыалдьар буоллахтарына оҕунуохтаныахха сөп. Наанаш баайан кэбиһиэххэ сөп. Киэһэ. Оо, сиэбэт. Сүһүөххэ хотуллубут үөстэр хаһан да сиэбэттэр. Маны тэҥэ сүһүөххэ былыргыттан ньургуһуну тутталлар. Өссө ньургуһуну уруккуттан былыр-былыргыттан дьоннор тутталлар. Особенно сүһүөх ыарыытыгар артритка, артрозка наһаа үчүгэйдик көмөлөһөр үүнээйи. Ньургуһуну хаһааныы, туһаныы ньыматын арааһа элбэх. Бу күүстээх эмп киһи аайы барсыбат. Водкаҕа кутабыт. Тыллыбакка сылдьар бутоннары хомуйуохха наада. Ол сүһүөххэ туттулларын онну хомуйабыт. Уонна кинини буллаҕына холобура отучча төрдүн күн төрдүн биирин күн туруоран бараммыт туттуохпутун сөп. Ньургуһуну иһиэххэ эмиэ сөп. Суруйалларынан да эттэххэ уонна практикаҕа даҕаны киһи истэр даҕаны, көрөр да ааҕар даҕаны. Уонна лепестогун ыламмыт, холобура хатаран бараммыт биһи оҕо күөмэйэ ыарыйдаҕына, тымныйдаҕына иһэрдиэххэ сөп эбит. Онтон бу маннык бутон диэнин оҕо олох кыайан иһэппэт. Тоҕо диэтэргин оҕоҕун оҕо тугун көмөн сразу эпителийин сиэн кэбиһэн сөп. Раздражает сөп, сиэн биһэн, сиэн кэбиһэн сөп. Наһаа күштээх. Оттон ньургуһуну дьааттаах чилөмө сыттааман да дииллэр дии. Ой, оруннаах бөҕө буоллаа дии. Бу тугу фитонцида кини эмиэ наһаа күштээх. Ол иһин буоллаана холобура дааса бу сүһүөххэ тутуннахха киһи сүһүөҕүн сиэн кэбиһэр. Дьөлө сиэн кэбиһэр. Ол ону буола сорохтор кырдьаҕастар астыналлар. Ол эрээри киһи этин-сиинин маннык дьөлө сиэтэр олох хатаммат. Киһи бэйэтэ вакуум курдук сылдьыахтаах. Ону тас өттүттэн дьайыахтаах кини. Ол точкаларга, ньиэрбэтигэр эрэ дьайыахтаах. Бу буола быйыл мин барыанньа оҥордум. Хара туох дьэ, бэс тугунан эриэхэлэринэн. Олох эдэр эриэхэннэн барыанньа оҥордум. Аан бастаан. Уонна бу бастакы оҥорбутум алдьархай сатанна. Но арыый да мин санаабар арыый да өр туттум. Наһаа харааран хаалбыт курдук. Бу буоллаҕына тымныйыга эҥин мин бу маны былырыыҥҥыттан сиибин, эмтэнэбин бу эриэхэннэн. Олох кырдьык үчүгэй эмиэ киһи мунньуттан эмиэ үрдэтэр. Үрдэтэр тымныйбыккын эмиэ туохтуур эмтиир наһаа күштээх дьайыылаах. Ону маны элбэҕи сиэбэккин. Мин холобура маннык икки эриэхини эбэтэр үс эриэхини иһэтэхпинэ миэхэ ол сөп. Ыстаатахха буоллаҕына тымнаҕас баайа, минньигэс баҕайы. Киһи элбэҕи сиэн баҕарар. Хайаабытым. Аан бастаан шишкабын кутпутум мискэбэр. Онтон буолан аны сабар 1 сантиметр эрэ үрдүгэр быгар гына уу куппутум. Ньымата элбэх. Оны мин наар быһалыы сылдьарбын сөбүлүүбүн ана. Бэт түргэнник астанарын сөбүлүүбүн да. Ол иһин барытын оннук уу куппут эриэхэбин куттум, мантан уу куттум 1 сантиметр курдук үрдүк, уонна оччоку уже ол эмиэ сантиметр курдуктаах манык саахар куттум. Уон аргаайды буккуйа кэлэ бара буккуйа сырыттым. Үчүгэй баай буолар. Сымалалаах аһы туохта барыанньа да буоллун, эмп да буоллун сымалалаах буоллаҕына олох дозата кыра буолуохтаах. Сымала киһи этигэр сиинигэр наһаа түргэнник маннык туохтаабат, туох диэххэ иҥмэт. Ол иһин кыра-кыратык сиэххэ наада сымалалаах туга. Мантыйым буолла ынырык эмтээх буоллаа дии, сымалата оттон саамай эмэ буоллаа дии. Олох шишкалар кыра эрдэхтэринэ хомуйбутум. Итикэккээн саҥа тахсыбыттарын гына. Бэс тугунан мин лабаатынан эмиэ эмтэнэн, ити лабаатын быһаан, туохата хавайааларын, инньэлэрин оргутан эмиэ кыһыҥҥы кэмҥэ иһэбин. Уонна харыйа эриэхэтинэн эмиэ кыра эрдэҕинэ эмиэ оҥороллор эбит. Даже буоллаана улахан эриэхэни маннык быһааннар эмиэ барыанньа оҥороллор эбит. Күөх шишканы. Баттыгар кедровый сланник, би кедровый сланник эмиэ себер туа эриэхэтин олох эдэр эрдэҕинэ эмиэ ылан хомуйан баһарыахха иһин. Кини арыы сыа буоллаа, сыалаах, арыылаах элбэх. Аамай кэники ийэм сүбэтинэн бу бөрө сиир отун туһанабын, бөрө отун туһанабын да бу буоллаҕына ыстакааҥҥа оргуйбут ууга олох сибилин оргуйбут ууга биир устукан ылан уган бараммын туруора түһэбин хаатар 4 чаас 5 чаас күҥҥэ биир стакана иһэбин. Манна кини була тымныйга олох наһаа туһалаах эбит. Улаханнык көмөлөһөр эбит, ону мин улахан тымныйан бараммын эмтэнэммин онно абыраммытым. Олох сэрэнэн туһаныха баар эбит, кини дьааттааҕым да киһи барыта билэрэ буоллу. Ол эрээри хорохтор икки отуу, үс отуу иһэбит, хап-хара чэй курдук, чипир курдук оҥостон иһэбит иҥин диэлэр. Ол оннук олох сатаммат. Оказывается, кини действиета бу кэнники аһа буолан аахпытым наһаа дьээбэ. Даже эн хараххын зрениеҕын мөлтөтөр эбит. Хааҥҥын хойуннарар эбит. Олох элбэх ырыа көмөлөһөр. Ол эрэ син сүрэхтээх иһэргэр хоту дойду папоротнига өтөр буолар тугам бөрөтүн ото буоллаҕына хайыр. Киһи да буланньытын таһаарар эбит. Онтон бу биһи диэки хайалаах сиргэ Ленский столбыгын диэки үүнэр, Томпоҕо үүнэр папоротниктар буоллаҕына туох киһи да буланньытын наһаа таһаарбат. Мин ону бэйэм ол бэйэбэр боруобалаан көрбүтүм. Ол хотуттан ыллаттан иһэ сылдьарым кырдьык уһундук күөн испэппин, мин сэттэ күн истэхпинэ уже все. Онтон аннотация тиэрдэ сүүрбэ биир күн игин диэн суруйаллар. Ол ыарахан, ол ыарахан эбит оннук иһэр. То итини кырдьык маны толкуйдаан да көрдөххө, кини дьаата, кини туга дьайыыта састааба наһаа элбэх. Уонна кинини кытта тэҥҥэ сыаналыыр уздутоплотник ини бу силиһэ. Дьэ бу силиһин үчүгэйдик хатаран бараннар, оргутаннар иһэллэр эбит эмиэ настой оҥостон. Маны буоллаҕына үчүгэйдик хаттаҕына кини өр бааһыт диэн сөп тымныыга ууран биэһэххэ сөп эбит. Мин була дьиҥинэн медицинскэйгэ кириэхтээтим. Уруккуттан мечтам буол этэ. Рафак диэн баар этэ дии. Подготовительный группаҕа биир сыл үөрэтэллэр почти тоҕус ый хас эрэ ый. Алтынньыттан саҕалаан сайыҥҥааҥы да үөрэтэллэр этэ быһылаах. Ону буоллар миэхэ биир медалист уонна икки аҕыс тоҕус сылы быһаабыт санитаркалаабыт тетялар олороллор. Көрдөхпүнэ саастаах баайылар уонна мин арай после школы баарбын. Дьэ оннук толкуйда, өйдөө диэннэр мин оннук гынан ылбатылар. Ол онтон балаана туохтаатым, иккистээн кэлэн туттарсаммын киирдим медицинскэйгэ. Эрэ баран истим үөрэн көтөн Петра Алексеева. Онно страшный дьыалаҕа түбэстим эрэ. Үс уол биир киһини өлөр быһаанан ньалларын көрдүм. Уонна онно турдум Аны ханааттах эдэрчи киһи эбит, эдэр киһи эбит. Ону ол быһахтаан испиттэр, ону ханна да хаан көстүбэт сыап, оны хаан сыта кэлэр. Хаан сыта кэлэр, ону буоллаана, ону билэбин мин маны хаан сыта кэлэрин. Онтон ылатин хааны көрө-көрө хотуолуу уҥа сылдьар буолбутум. Мин арааската миэнэ буолбатах быһылаах диибин, бу кэнники инньэ диибин. Ол иһин БГФ үөрэн диэбиттэрэ. Үчүгэй баайты туттарым хайан туохтуоххунуй БГФ киирдим. Ну, баҕарбат буола буоланы онно бардым аны просто сөбүлээтим, кырдьык миэнэ эбит. Аны хайдах оннук иэдээн баҕайытык салайан биэрдилэр. Чэпчэкитик буолбатах бэт ыараханнык. Ону ол бу үөрэх үөрэммиппитин мин просто үөрэбин, мунастанабын, дьылҕабар просто махтанабын. 1977 сыллаахха Саха государственнай университет биолого-географическай факультетын бүтэриэҕиттэн Елизавета Кириллина биэһин сыл үөрэҕирии эйгэтигэр үлэлээн кэллэ. Российскай Федерация норуотун үөрэҕириитин уонна идэлээх буолуу орто үөрэхтээһинин туйгуна. Бу буолла мин оттон дипломнай үлэм. Дипломнай үлэм туох лабыкталар туһата просто элбэх. Уонна лабыкта арааһына элбэх. Кинини оргутан тымныйыга иһэллэр. Ити бу лабыктаттан бинаан диэн ити холобура рагы утарыгын эмтэр эмиэ бааллар. Кини буоллаана уснеевай кислоталаах. Ол кислотатын буоллаана эмиэ дьайыыта олус олус күүстээх. Хорохтор даже дизайны тутталлар эбит. Ол дизайн ис хоһонно. Лабааларга арааһынайдаан кэлэйдээннэр маннык үүнэн турар мас курдук иһин оҥороллор эбит. Уонна сотору-сотору кэлэннэр ону ууннан ыстараллар. Оччоҕуна кини тиллэн кэлэр. Тиллэн кэлэр уонна бэйэтин фитонцитын ол оснеевай кислотатын таһаарар эбит. Ол буоллаҕына бактерицидный. Микробтары, вирустары өлөрүөн сөп. Аҕам урут кыра эрдэхпинэ өйдүүбүн ээ, сир кулгааҕа, сир кулгааҕа диирин. Ону мин олох харахпар сир улахан кулгаахтаах буоллаҕа дии саныыбын ээ. Онтон буоллаҕа сир кулгааҕа диэн кэнники бу үөрэппитим. Оказывается, пельтигири автоза диэн туох эбит, лабыкта эбит. Анаан ол иһин мин ол тема, ол ону өйдөөн ол тема, темам ол лабыктаннан барбыта. Аҕам боллан ол оннук сир кулгааҕынан боллаана биир эдьиийбэр манна туох этэ. Анаһын аатаха туох баһыл лимфоузел туохтара туберкулез эбитэ дуу, тугу эбитэ дуу. Мантан аһалахан иһэн маннык ириҥэҥин тахсар этэ. Ол мин оскуола үөрэммэт этим, ону өйдүүбүн даже. Ону ол сир кулгаан аҕалан маны тутар этим. Туппута, онтуй олох килэччи оһон, оһон хаалбыта уонна кини наһаа элбэх оҕолонон, эһээ, эбэ, то есть эбэ, мама, эбээ буолан баран дьэ, даже хос эбээ буолан баран барбыта. Ону биһи аҕабыт хаһан мин бэйэтин эмтиибин, бу маннык эмтэнэриҥин диэн хаһан оннук истибэт этим. Наада оҥоһуллуохтаах курдук хайдары буолааччы. Аны буолланым мин ахсыһы бүтэрбитим гэнэ тохсуска киирбэт күһүн аҕам өлбүтэ. Онон наһаа үчүгэй киэҥ билиилээх киһини, мындыр бай киһини, айылҕа олох айылҕаҕа аччахай чугас киһини билбэккэбин оннук ыыта көбүспүт диэн наһаа хомойобун. Аҕам хартыскат олох аҕыйах. Ол былыргы хартыскатын ити көрдьүһэтаатым нааны булбатым. Миэхэ аҕам наһаа чугас, уонна бу кэллэ. Аҕам аҕабын кытта чугас буолаары бу кини куоһаах курун наар өрүү илдьэ сылдьабын мин манан. Уонна оннооҕор бу куоһаах куру кытта кэпсэтиэхпин да сөп да. Урук анаан баанар кура. Аҕабын оттон санаатахпына киниттэн кинини кытта кэпсэтээр гыннахпына наар бу курбун ылабын курбун ылабын эрийэн тутан олороммун маннык үчүгэй баайдык куоһан олороммун сыллыыр да курдукпун аҕам оччоҕуна хайдара санаабар аҕам көлөһүнүн сыта баар курдук. Таҥара киһитэ симэх тылынна дьэрэкээн кырдалга тэбэнэттээх чаҕылкай өҥө тапталлаах аҕабын санатта. Дьоллоох оҕо сааһым, дьоһун араҥаччытаҕым, дьороччу үктэнэ сэгэйэ дьиэтин диэки тиэтэйдэ. Бучурхай хойуу баттаҕа биир кэм тыалга үрэллэр, билэр минньигэс сытым бигээтэ мин уйулҕабын. Оҕолорум туһа диэн орох тэппит тайҕатыгар, одун тымныы уораҕайыгар орулуос көтөрдүү көттө. Киэһээҥҥи хараҥа түһүүтэ кырыы тыа үрдүнэн кылыһахтаах тойугунан кэһиилээх иһэрин биллэрдэ. Удьуор салҕанар. Елизавета оҕолорун, сиэннэрин суолларын сирдиир, айылҕаттан сүмэтин, олохтон үчүгэйин ыларга үөрэтэр. Үөрэ-көтө чэпчэкитик сылдьабын. Холобура, үөрэр-көтөр кэмҥэ мин үҥкүүлүөхпүн да сөп, хаһан да ааҕыахпын сөп, дьоннору кытта үчүгэй баайта суткалаһыахпын да сөп эмискэ уонна биричиинэтэ суох күлүөхпүн наһаа баҕарабын. Биричиинэтэ суох күллэхэ киһи наһаа чэпчиир, дууһата хайдара ыраарар курдук.